kabisa una botambe ntubwato yogotosira asumuro beri kwensa kataraba togo so sembeo tubwato yogotomesia yogotocheno yokone kinga lisikio lia nembu ya lile no mu maite bose ningo kabisa ningo yo Frida au masubati Nyanchama Abigail Nyanchama maite ngali tukolia lero naliriri a queen was born masubati nare uchieteleba akarumwa kabisa akaene kinga ototonye iri produce ntindi kagima umusubati bwengencho okoboka mambia waene kinga orenganiri amariogi orenganiri chibicha twasoire mbeo nitukulia na leo chengera litukoli ukoiborwa kwaye simambia bono tukumuganiringa ukoiborwa okujia happy birthday to our one and only producer ntorinse amariogi ntumaite bono na babantu bakuchaka Eka magotera se kwaya ozekero murabantu betani moko barerana mwamanya guchaka ala ndi guchaka baminto menya bontika magega abokonyora gati tuskile kanisa wote abanga totegera mariogi abantu monche muriere mambia abantu kogotebi totegera riogi lakini yotegerere a message 1 2 3 go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Abby. Happy birthday to you. Happy birthday to you, mama. Enjoy. How old are you? Wanawaka tsemangi miaka yetu. Na watu monyera sama toto. Hapana jaribu Abi. Happy birthday Abigail, we love you, we cherish you. Enjoy your day. Najua tukimaliza show hivi tutamuona hapo nyuma ya tent hapo. But twagokire sana unogochengera litukolyago lero twagochengesiryamo yenya saya agoseseni akomenta matuka mange akoigorere chinjera metengane binte bingo ganete goikerania asobugima bwago nande togosabanya sai emambye abono iga abeka gokoro gwancha kwae obegokubikirania chingaki orabe gokomenya asoboiko obwense erebuya kigima na boigo twabere dukuganiria amagia atkerigento ogenrete koba gokora ndabona botamberi tuko elia litukolia Alhamis tuwezo mulikira amangana arengete alia yekoro samangana bira kore kura se koro bintu biroko bakunyura kobukina kikwalinge omwana omoke kolende Frida ndo chinga ase ense tometerero nigo amangana bire gakonchuria injira tukini abana baito tingana injiriria kale mata matukalia kale moibulia maetenga ekera okurungi na lia gwanchete Baiwa emo kireke buruga guswagire mwese kyaguso urino bobu anjania maetara kworo kyubuya Frida tima tinga ngwa maetenga bangina mba maite utumeka biranya kiranya utumeka slippers oseke burugo kulene no jenga matukabono no jenga umuibuli injiraga nitikoro kyo mwana we na mwanjite naso kwene kinga omoire boso mokori omoire kiregendo kiri mwana aganiti inere njiraro chinga mwana kinga obwancheli omwana kagosabe yogurt mupe mwana kagosabe sausage morenterango na endera yaregendo ngukuminga Frida likwale ngomo kikere kwage chiwo njira kiri kwara kinga kwage chiwo tunokolera ukolera tadi gwanga koragira koleni no chinga ditokina nga wange koragira Frida gokinere tenke ntaka omwebura otego chia aina ro moeli ogo tata oina ro moeli oboke ocho komba chisuguri kabisa askuli na matukabono luchinga abana ba kerobage chigu nabako babago tia koragira otigire ndagira yo lakini bako eberali go baka baragira
baigwerera umukabara tigana engakiri omwana ale gokinigu akoroseri gwero ngori ebituma likairo omanya koeru kero tiga squeeze amagongi achire mwana akongusangora ngora yari ero ngori yakobekero kero kwamanya ko ingote oanje twanja okagangu goitata gidrali nero ngori yakokwa egotokera kagicheso sekulinde okonyoranga rero abana barero egento nakumiringa ebaigotete gose ninkibono sebaragire Frida onye nechinga kichiemambi ane mono tebenga nindagiriria mambi nga breakfast ilikuwa beire gokuba bekere mesa etoke nga tobwati egento bakunywera echayo kurire kuruma bipakaro abalero barari mbogo neyo asaba chae bira mugati omugati kwa stadi omugati bwekaigo omugati otaki oakire blue band osewa mugati akire siage entombiro robi kuri guno mugati squeeze omugati bakokobekwa amagena gati abo manya ko bomugati igo nabora rutero mwana omugati gochabo ayorigereri ekyagara ngatubwati na blue band ntubwati no ni jam endo maitege ndo nakumirerero ane mono chinka chiri cyabanda omwana abana bakwamwa bakora umugira ase nyumba yawe tijene usitijene alpha omugiro urido ko ruase imirimo senje kwaba gachete anya osomoreri oli balendete kwanyore TV gyatire omugiro atire TV yatire kolende kerto are gokina ekero mugaka chise safari mongi natale wanchiro kune radio muga radio oyo ngabugia masasi ayu mukore tato mino kago chambuye igo anya maskani radio yaskire radio mugaka bedere yaskire tali unabona iga kwa jaro musacha nyomba bakurwanire remote nabana engakieri ororenga tato mino natakete ko watch news ayo koimuka ngoro ruro turi kuikaransa tato bina kuri news squeeze bake bipindi kuikato ikaransa motorle atete ko watch kiane njente ko watch kiane engana okay na maunchuli abere gako barero nyoranga nonyanga nasinge nchabantu babere bakobanga babere bagwatemere mengi umusubati nabokor okubwata gwatigiro mwana esimi anya gutubira ngonya usibichianga dirikale kene ngiye kwale ko mwatubira rido ko mobereka go usibichianga wana ya usubati babono to konyara babereka mwana to garagase doyo mabwate onye musacha kari nyumba gari nero mukiami omwana oli nero aramubwata aramurera kabere gatatoiga kogendete gokoregase asikulende ayuniga tia monchuli abera koba imene iskyo yorongoro gusiane mono asamatuko abono asikulende ndigete kubolio muligereri ondizi TV jera kiyora be gokorokia obwanjani gochia somwano ngwetera ase okomwakire gendo akanetie ose nase enjera yokwane kingango twarari chimbwa chingia nabo kutoiraniria gwetera ase enjera yimitandao yito Facebook ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na wetera senjere mtandao ito www.ndizitv.net abo tubwatia ase mambetu obona ambate SMS nirie 0792928834 na bogo pini location yao na bogo sange na intwe ekerengeri kyago emambi abo naiga bogo na bogo tumanya TBT yago neriyeye Alright, timetinda nde enga kiri tuarenge ase chiskuru. Timetingo ikerete ekera abana bakorira amagoso. Onyaranga umwana okorira amagoso ama etenka agari nabwato muiburi oro mutindike gima. Ama etenga ngokora amagoso ngoto muiburi ori goikara nguri. Aho bweto muiburi asenka. Kwamenya konyoranga umwana ochire skuru okorira amagoso otomiru muiburi. Maybe mwa eskuru elitera arabana na baibuli baye manya kwenda kwari yo montonjera komera no mugakanjira kwa muteyani gaki kwa mungaina munora mungaina kwa muteya to ende no moibuli bweka baganitie eskuru kwa muteya malita kwa muteya bakekerase
mwamanya goike skuru gali mwagambire omoibori oli kwira gutenenera omanya kweberieta oji ko wali werieta lyo mwara ndiriri aebe tetanyolete omwara yanga kyagoroba anya gokuminga ngakyo kweberieta lyo mwara kwamanya konaswa batingwa kaiwe betabanda bange bametenga hizo ni stories ajaba bate ibintu bune ibi arakorekanira sti skuru na ndi asengi njoju kumuhakana nori no kwegena nga nachiwa kwebereria Frida wanitinga achiwa kwebereria kole ne Frida okumuhaka nabe uno moibolio okumuhaka na yes ngo kilio moibolio ale ochikora Frida moibolio yekwabe no maleta ukatenga nero ochikobomia omanya kukwembora omenya gwetani omoibulio urare kukwembora bakaba ari bamubata aki akaikai ngokororo omwana bakaba ari ubanzi babo Godo na tiana o de Frida na ro beteka okabesi omoibuli usaga kombo omoibuli para kinga kiabaga como komboa akabaga komoleta guikira ase enka guikira ase skuru no yabaga kire skuru ngatengo amamocho omwana ogabeteka okora ni gabeteka gutuma bose abeteka gwetere orubago kabaga gosoka igo kubwataka na amamocho kuna wikagore sengenge ono muibuli yentokora lino mwana ande kobere skuru hetango chiri busana enga ya njetini muibuli wo mwana ruwa kwe fine Frida manyango muibuli kwa kwe nga njetini muibuli kayogo chakera yagira sibe sokani tali muibuli Amoiboli nga yakuru yani askolende ebinegati yali agakorekanira ase skuru askolende matenga chinga kichabo no tali mono mwana arabe ga otema mangana ngabunayo mwana tali mwana arabe ga kunyara otema mangana bunayo asengencho ni matenga mangana abeire kakunchuli ya lero chira kodi chu muibuli konyoranga nchire skuru ali ntubwate no nyanga nama nebintu au konyoranga byabere biko enekigwa ase enchira yokonekingabo buli muntu umbo chukonekigwa all right kwendo monchu muriri aundeze TV na mange abere gakonekigwa imene iskoro kongora gusi ase aborokigwa gwetania chimia isato babete bakonyora obokonyi bwebitabu chikalamu na boigo chia uniform anamono abana abuni obakorwa se chinka chintaka na boigo chinka chiria chitali kwenyara ingana bete kwene kigwa asensemo area ya Nyaboroba ewodi ya sensi ensemo busebunge kutu cha chenotha ogosira kwa betukurwegwa nere Joshua Nyarenchi Foundation abuna enjira ya moyo kuirania okoboko kurwa ase ensemo akurwa orobot robetu kwa wanu musakitu manganama ya dipon asanya ase omurobiri bukwirania okoboko ase kenyero anene guchia se chiamate chiri chitali kwenyara omusayo bwato moyo bwancha kurwa sense ya Canada ikobona genrete kwenyora aboroki wase chiskuru au imeye bunge ya kitutu cha North haso kubasonera uniform kubagorere bitabu ne chikaramu nabo igo ebikoroto asamarieta ni bankor kwiziro mwaka nyakundi kanigera iga Nyaboroba primary exercise yake twacha gukora iga ne kia bete issued na umushimiwa Joshua Nyarenchi obera kona ukonya abantu asebo kitutwe kitutu cha North okonyira abana lero twacha se school yiga ya Nyaboroba ase school yiga twaletera abana 300 chiuni 342 na twaletera chiuni lero twaletera ne bitabu twaletera ne chikaramu elinda abana baiga banyore encheregia yokonyora chiseme maiga ya bana chimia kwenyorera obokonyo bwigali tukulia lero
ababwatani b'esukuru y'oboroso ya Nyabuoroba amwe n'abaibori korwa ase ward ya Sensi nigo bagokera amang'ana yaiga ase bakerambia muno omusamaria egento babeire bagotogia batanakorora ase amatuka magega. As a school, we are very happy. In fact, we thank Mr. Joshua and the foundation for visiting us with a lot of goodies. Onko ira naringa mbia mono nande nagokire areteira abana baitu esukuru baiga Nyabuoroba Chianga dukwere nimbia mono omwesimi gwitokorire gento kia maana ase kenyoro kia Nyabuoroba tiganya saga ndere kumurwanira na ndaga ndere kumugurira chinchera gonda akembia mono sana so musike choso nyalenzi ase korumwa ko 63 bakabon oyonero monto mutanga ni naro cyo kenyoro na kubwatisia abana na baibori bari batari kwenyara ogotakorobia ase chisemi na gosirio botaka korwa ase binyoro igokogenderete gosegetwa no bolemirwo bonene burase chinka ase bono babeire bakonyora ogosemeria gogochigonchoreria magimabo asa matukare bosio ase egento kiagereta nene mono tugachaka gokonya abana aba is self esteem okonyora omwana eyange ebochokete kurumaega nkorora mona ane kaite mwarigereri abana okonyora eyange ebochokete kurumaega omwana ikarastekero aho bwete ngaginko imoka nkonsekerera bari chiange chiareteira abana baitu echigo chikubakonya erinde basome nonye n'umwana konyogoche sukuru gaiga obegete yange ngotu igakurigereria karo umwana ndabegete yange ngiya nero sinyugo soma. The learners sometimes they miss coming to school because they don't have school uniform. Some are also getting sick because they don't wear shoes. Today that we have received a number of shoes, number of uniform. I'm very certain that learners will be kept in class. Nyana bokolengana no bolemirwo bonene bole ase chinka nigo bona boliwe agendere kunyoro chiamate chiche no konyora wanse bunencherejemo yokuba gosemeria na gonchuria magimabo asa matuka gocha yengo teba ngachuswa nyarenji agendere gokonya abana chitakana abana bataka egere bache gokonya buna gokonya nere nane skulu tari eyo katwakorire lero tokore Nyabuoroba twakorire Kiareni twakorire Maroma twakorire Metembe primary twakorire Naragogo primary mambi nane na mambi ende kwenda tole skulu chinde giko ripoteria egetaseni kyao nambe ya Mokia Ndizi TV kurwa se skuru y'oboroso ya Nyabuoroba gotoka imiye ward ya Sensi miye bunge ya Kitutu cha Chen North litina na nkuru kwa Dipon asanya. Alright, getambo kero ekia kigima ekero kororanga abweto moyo bugwancha na kwirwa kigima ase ogosira aborokigwa elinde baba koenyorera chisemi oboikirano totanga obotaka mbori getango ase okonyora chisemi aha chisemi na chirabe chigwonchureria obugima obwa konene getambo kere kiyekero kororanga abwatani buna abo bagwikirana chisukuru baba bagosira abana balia getambo kere ekia kigima ane mono kero tokoranga abana babiri bagusirwa nabinkora ebicha eyemo ase etv ebicha bage konkuna kigima ane mono umwana oli nabaginkororanga nigo eyanga yabigite echweregete mwana buno oli maite nonyanga tali gutwara omoyo ndo kwa konyoranga ekero bigete chianga buya lirio bigete yangeli bwanchete nigo ko bagutwara oboremu ugutara no boremu ubwoko ukwana nabantu oboremu nabwo no mogoko mogoko no rogoche ko bigete yangeli ya oroche ningia kunekero mwana abigete yanga bunini gagwechaya igakuiranana kunekera araru gakonyora ugosiro nigo ekobanga nigechambukero ekia nabo ekoba omoyo egetambukiro ekia kigima ekero chinga nandi tokobole bali bonsi bali no moyo obukorwa bane kinga nkogenda bali gusira aborokiwa ailinde bagendera konyora chisemi hamba basagutiga abana bali maige kiageranga abana bali nabarabo mbabwenerete bainyorere chisemi boikirano akonyaranga babwate tokate babwate low self esteem ekera bagikirana se skuru eri maybe abana mbararo babwato kwenyarake bako basekerera na kyo konyaranga abana bali ngo ba affected no nyago koli bujamba guchikokoli buya maybe asugotara maybe onye bagota chance amaroire nali barabe bakonyora chinga kichiri bagota chance
yona kitote nga onye kubwato moyo bugusira ene kyanga ngusirure oyo mino nerabe gakogoka keruto kumulikira mwanchi mulielia amangana alengete chisemi nabaigo nigo committee korwa ase skuru eri ya Nyabugoye PG yabeteke gutwara egikaro kyabene nabaigo kobekemero bili mikirano asoko nikyanga skuru eyo ngoronge iwere aya magega yabali mubabere kunganyigwa korwa ase skuru eyo nabaigo omwalimu omonene asekeli bakatekana ngambali gwikirana ase skuru amatkonsi nabaigo kobwatanigwa nobutindu nabaigo umwalimu ntenenera nere nigo arachie kogendera koba ntenenera goikaba beire bakoleterwa omorokia omonene ase eskuru yomori kitopoli kapokara na betega gutwaliganiria orobotiro yamangana stu akwa na siri tukoria rero mwaliganirwe no nyambali bataika amangana yo anyale kobago kwanuya mbia mono asamalita nkoro kwa George Makaya Komanda and nigende PH ya Nyabugoye School asali tukolia rero twabwa atomba kutano monene ya school yetu chishu sinjere twabwate twabwena kwa address so we are very happy education officer nacha Mr. Ogano program twabwate concerning our teachers and the surrounding and the boundaries of school. I think it's very resolved. One of our masomo ya wana ntwa kwanera twanyodere na maitu abega go tusira chinjira chons tubwatira nabo na Bible banya boye tukine chisabu che school tigango to saba Bible bali batoetana nene boye bali bande ne kitana baro na school ya bure bono tigato bae ogosemeringa amatuka yale gochibosi asiri tukolia rero twabira no mogo kwa sengencho mo director of education ku Masaba North ochi achire school no mosi sio gesima ba chire gaigana bagende bande bons lapto akwanira mangana ito yichisem to akwanira nga tugusegete chisem chito ego asaba mintu bali motoro chegaiga abayiboli bali bande maybe kanyawara mwa musirake nga mangana na lege school lero twanyakorire etokubasaba nga Nyabugoye tutagetagende mutwe etokonye gaiga egera abana baitu mureta abana kurwa asonsi nande buna twatebire ngabono guchumutua ngochakatore none sina secondary na twaba promise no director Oye tale 18 mutinyo kianda asoko kwanera mangana etisemi ngakijira abachi koimoka asumucho yo Nyabugoye asinginchi yobuya bomwana twabangira mangana mange twasabire ngano ene serikali goetera se Ministry of Education bache bato junior senior secondary school ikiangero mugondora no monene obwenda korosiwa junior secondary school na boigo ebintu ebingi bwenta kwa bigo koleka antumulia ondizi TV abo na Bible na borokia be skuru jo babere bakorokananga nigo babere bakurukubania kwabo ase okwenekinga babere bago sirwa ane mono idinde skuru yebe kogenda kurwa sekerenge kemo wika asekerengo kende egetambukiro eki yakigima kero kororanga committee ere maiso aba orokia mbaroro mete okonyoranga ase wiki baracha matukabire skuru ande mbaroro okonyoranga bago cha by the way batindete abakorokia etabimbe gucyase abanafunzi bali bagosomya igone getambukire kia babere bakoimokia soko enikyanga abali mwabo ngonganyigwa bali korwa se skuru iyo ni getambukire kumi Freda onyoranga omoro kyogo cha gosomya sabi ni gatindete kabisa oche otai gukora class soko genda bosoja go kwanira bana mangana tayo tumuntu gatindete acha korama bana nabo igobono tworo kananga niga bwate chimbo chitali chindonge wono ngakyo mworo kia maeta abarokigwa nigo bako bakuligeli kyo mworo kia okora na barabo abwate chimbara terejo yono mworo kia karo monto gotinda igo manyanga abana ndete kukini nigo barache koba abwate chimbo chingia askolende Frida nigo litukuligoro tobe tokoranga nigo aborokia which university babete bawchaka bene omugiro asomugiro yobedo kanikiwa asinsemo asebaligeti serikali kobanga gikumulekera ebirero byabo tengo turarango nale aborokia which university babwate
Today, we gather here to express our collective frustration and demand action on the issues that have affected us for too long. One, the 2021-2025 Collective Bargaining Agreement CBA, National CBA. We call upon the Cabinet Secretary for Education, Mr. Migosi Ogamba, to urgently address the delayed negotiations of the 2021-2025 CBA. Our expectations for the improved terms and conditions have met with unnecessary delays. We urge the national leadership to intervene and resolve this stalemate. Number two, funding model. The proposed funding model is concerning, as it fails to outline how salaries for staff will be sustained. A funding model that does not prioritize staff welfare is not viable. We demand a clear plan on how salaries will be paid under this new structure. Number three is pension remittances. We appreciate the effort made by the Vice Chancellor in clearing long-standing pension arrears. However, there are still delays in remittance of current contributions, which puts our members' financial futures at risk. Today, we express our disappointment and our frustrations. For far too long, we have been taken for granted. The government has been given a notice to make sure they negotiate, recheck and implement our CBA 2021-2025. They have failed to do that. That is why in the WASU fraternity, coupled with what our friends from KUSU have said, we withdraw our labor until somebody has sense to make sure that dons are taken seriously. University workers must be taken seriously. I stand here as a frustrated don who has used a lot of money to be where I am. The government is taking us in circles, and we as the dons, we have now downed our tools. Ekyo nakyo ekirero kiaba bwatanikora sensemeri ye university asibatara bagotwara ukoigwana ne serikali chinga kibagendete kwe murungani ko bwatikana no bokoreri korwa sensemeri ye serikali nabo igo gotarigireligwa asensemo ya magani yabo. Aha, babe bakorakananga nigo bakwimurunga ninga nigo basomete. Korende bakurigeria ensemo y'abana siasa. Bakoranga talinga abana siasa somete korende nelinga bagwakonchiwe singe kubwano embali ba beide bakugenda sikuru. Tutakosoma gote kwa be professor taligendo kerego soli. Taligendo giacheche. Taligendo giacheche. Anya bantu bane muri gukora degree. Abande ngo ikere yabasinya. Igo nebwendrete tobe serikali kuri libirero byabo na kwene kinga nkumurekerere amaganyo abora kini matenga mbaba ikirana hase studio mambya bono bakwanira sobuhagari ninkieke kende tekubamiga. Okay, yekoragense yamone no sonto betokumirana na barabo elinde batumanye asobuhagare korende magayo konyora umubasokana obwipara nabayikobe kwasenya gitari nawe gosinywa wakana ebileyo nigo omurundia boda boda aserita maika berika gokonyeka naboigo somusamalium yaveteka weso kya kumwakanira chilifu emia eyemo naboigo kwirana ase enka yaye yamate yaye nigo yaveteke kogokera egetambo kirekyo ase babete bakumwiraniria mbiamono naboigo kulia eira yoko chikomusira ase ganga yayo kuligia ekirgo kyobojumbe ekero chinga kyecho kirabe kigwika. Magega yokubwatanigwa ase omubasokana obwepara oyo oirerete Mike Ntabo oyoro murundia obodaboda kurwa Nyanguru imeyanyalibali chache kogenda gotigara ase nyagitari magega yokoborwa enchere yogoisani kibesa kiaganeire bono nigo yabo mugoko monene magega yare koirananka nabere ndi no bugomaboro buya okore biashara bya naragire abana ne family lakini kwa party baya nganyora accident ngabune ko kogoro Nyasaye munaro mu yabantu baitu bekinyo bakamyo kinyagitari nera bweka asani abaya igoro musani omugako ngakera ngiwete maikino ore nyagitari umuroko rugudani star what the driving
school. In fact, nero jitungagere simigoro kantebi ngakinga matembu yande ne bili yande mile de miranga 100,000. Nduwe yaito ya umia ya menyire nyagitari ali tutabwati no musani ogotokonya. Twatemire kominyokera abajumbe, twatemire kominyokera abasani, kusemba tokonya ondete yo tokonya. Twatemire kominyokanya na asaba chumbe, twamenyekire kominyoka asaba gavana ba MCA, ntonyo orete bakonye bonde bwensi. Ye magega yo musamali omuya aselieta omusike okengo nyambane gwesokia nabo igoko mwakanira ebili yechirifu emia eyemo. By the way, Mungu alishuka mwenyewe kupitia Okengo. Nabo mosomuro yanda edibo tugonga niko na pesa kwa mkono kesho natoka hospitali. Sikuamini kama mimi nakuja kuona watoto wangu nyumbani. Omweshimiwa Okengo nyambane otobwatira okoboko otebire ngari tukoria rero ebiri yarenge matari onyegwethiri oakanire oyo mintairaneka egere nera konya abana bae. Bano ngoiranire omugambi Okengo nyambane mbuya mono asama yatokoreire otorusi yare kwera mariga konje tokorera ototinyire obeire treated yes ebiri ya kinire yes twasino koreisi ebiri eyo twakumire ngaki ngaito tamagucha ingo tokonya nege korwa kyobwanchani eke kyabage kogokerwa nababwatani ba boda boda korwa stage ya Kyogoro nabo igokorwa asensemo ya mateyaye abantu konye tokubugete ngana basani baito batotamire konye tokonya kuwata kumba bana siasa bana babebuga ana wabero omuntu buma ene musani mateka konye obo kongwa ma musani na siasa wekange bona kuigubuya. Nashukuru nasago seni Okengo kwa mkono ambao umeka, Mungu akusaidie. Thank you. Nkoiraniri muya mono ase omugambi ebyakorire nyasa museseni buya mono etari nekerengo asa arusirinya mwana one ande mbuya mono nigo bamotogirie nyambane oyibo igoro mo director o communication na kolia eira yogocha kumosira ase ganga yaye yokobolia ekirgo kyobojumbe ase bungelia enyalibali chache ontingima mbuya mono Okengo nyambane ase gase gwatokorera omwana oyo minto obere nyagitari bube igotema sano ichasa abantu abega na boda boda abakyogoro ochasa abantu abanyari bari chache oikaranse yema seyemo tokoerese imechando tubwate yanyari bari chache egere kero tokoikenga kinere tokochikoika ntubuto kamana torojena togosete tosokyo omuntu ito oratokonye nando maitenga abanyari bari chache ngakibakorteki bachandegete nonye nabo nigo eyamate yaye nabo igo yabakakogokera ogusiro kurwa service yomo MCA kurwa se ward ya Kyogoro Walter Muchache ase okoba ambulance ya murusire Mike Nyagitari goika enkayaye. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mwanchumuriria Ndizi TV nomo komonene asenke yumaiga yokonyora ogosiro kurwa ase ensemeria ya Okengo. Oyora bere kakorokananga nabwatekerenga yukwamiriria siasa. Ngaki kwabakoranga inke konyora babere bakoba bawika ensemeria omwelio aso imota maitinga ninki babwendete okora kurende musomali umyobeire awesokia. Chinga kenchiro rokonyaranga kwabere kogoika omwelio lakini kurende nyesainko baro bagakuigora chenchera nigetambukire kia kigima betega kuimukia kwene kyanga omosacho yo ngoira nale asinka ya ndengo gendrale no bugima bwaye mega yokonyora umubasukano obwepara kondo mwanchumule gwikiragabo no togoikira omwelio bokumulikira entunde ntangani asomorobeli bwensakya gotrabe togoso sensemeria kabiri studio tosio mechiduke akeigo tokoirana ntobe tokumulikira entunde ya kabira sensema ya magazeti kironda bengo gwete wetire gazeti ya Daily Nation enjibona botambe igazeti ne ya The Standard kondo mwanchumule ndizitikera chikoraga ensemo nenusu ntobe togosanga noyole omo secretary osomoliki wekyombekeria kia uasu ekyombege kwegerera aboro kia university lecturers Dr. Andima George naboiko Moses Nyandusi oyole omoliki wekyombe osomono gali wekyombekeria ya kusu kaliye kwegerera abakoli meremo ase university ao ase goto basa uskuto basikonyegera ko naturi ase kagetali ege tambe
Ubwansu bw'omugusi omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasure na kubeka roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net iri guturigireria na bwigo usonje mirubiri yito chinsemero ngeberenanye nyaranka nabo gusonje gwetera sesimu yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi Gento tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusinone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya rero iga oisokonyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobochenu ubwo mobero ekoro breast cancer screening inabo omuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando yakarekera bwagochire turi kunyara gukora mirimo iri kwengokora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bu umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukuri yuma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma tatu chinsaisano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mobero na bwo obonda bwao Ikiyiga asoro botirwa bene actually what is taking here place at Ekedanya Youth Hall is public participation on County Annual Development Plan 2025-2026. Katiba yense ya Kenya yekwaba Kenya libaga lyokurwa amarorabo unabatagete kwenekerwa amagendero ne serikali yabo wetarasi chinjira au yamo yabo ne ya public participation abana intindo zimna tuwa batayati mbaikirana twakonira mangana ali ngese plan ye to discuss it abaro mbache ba menta biko twaborie account etokonye ekorega twanyore chingo kichi ngo twari chirure ndio bobe twanya bate bambatokonye ande mbatorende ase bintu ebyo batorente bintu byo bikogera chingo ko chitu chibe to niende tonyora chibesa ochakirense ya monenusu ya magoroba watetariki omwana bwembe magatebyo omwana bwenguko ngaye zabona utubwata mangana tugutakuna tatu omugisangyo omukewari omukiare akoyo bari kwenda baruka asamo no musali osomokebi barukwekegori abakisangia abana bari kugenda babekeire ko mwete muswati tari ari goja bana rero gokorora wanyoro muswati ikiregesiye kara baswati barenga bene no akana cyombe tari goja
mwana bwenguka katebyo omwana. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwa njuwe gatasini kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na bwigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi Hikiyiga asorobotiri wabene. Actually, what is taking here place at Ekerenya Youth Hall is public participation on County Annual Development Plan 2025-2026. Katiba yense ya Kenya yekwa abakenya libaga lyokurwa amarorabo unabatagete kwenekerwa amagendero ne serikali yabo wetarasi jinjira au yemo yabo ne ya public participation. Abana indozi mnatuwa batayati mbaikirana twakwanira mangana ali arengese plan ye to discuss it abaro mbacha ba menta biko twaborie account etokonye ekorega twanyore chingo kichi ngo twara chirugure ndio bobe twanya bate bamba tokonye ande mbatorende ase bintu ebyo batorente bintu byo bikogera chingo ko chitu chibe to niende tonyora chibesa Muchakirense ya monenusu ya magoroba wate tariki. Omacho murigeria umira na Mildred Momanyi gochakira buch tariki emerongebere nebere kuikachi tariki emerongebere na kyanda engaki togo chokoretera eyemaseyemo amorokereri yoboremi kurwa ase omochio Nairobi gakoretwa sore negetaseni kya Ndizi TV engaki kyabwaterane no mobogani o Camel Park. Etogo chikobaletera mangana na oboremi kobaroki oboremi bunabari ngosomete mama ni muzabibu mama ni oh yes. So and we are going to do what we call face painting na eating competition huko hivyo abalimi ndagera ito ama toka kutuno tumerne Jamhuri Grounds courtesy of Camel Park, the Pride of Kisii na Ndizi TV Omwasubo Mogusi. Camel Park, the Pride of Kisii na Ndizi TV Omwasubo Mogusi. Ubula butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ebintu by'ogutumika nyumba eby'okoni asiduka okwagachira eby'obulimi n'ebindi ebinge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ebindi ebinge koni abari ichituma cy'okwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ebindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo mu cy'ubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomo Kenya Owuru Superstores yonyo levi
Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagitwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse 151 amasomo aye nigakotiri umwana na komwali bagali igiri kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru amasomo yekerero na bwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine byabarokiwa ba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byokobugya muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwigo nabalimu umwana wosoma se skuru ye natwarubuya wikwibwatanya asichigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli nabwigo usire biyago byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'Nyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 32 kyanda eyemo 32 kyanda inye isaranemo wose inoti 32 ibere isaranemo eyemo ibere isaranemo. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. No mwana w'icanga cha mitumba kirajya abana amuna bantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobere sabari ntambe asago kirete iregisiri na munwa Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba unabono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'ubusongo asene mbere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag mabera at a low price bada wewe welcome Uchakia gose kogenderea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bwa matatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bwa bus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali nobarema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive
obuya mukwegira na Rocky Driving School mbulia buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera buburunde bw'ikigali gia NTSA buyo nkwegirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongurugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Supermarket ya Kisi Mart bono nigo bachakira umurubiryo bwoko ni ibintu ki wholesale buna maguta yugo karangira kinyeni ubusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byo tumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge no bali mu muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisi Mart Supermarket, the only man saver in town. Kisi Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisi Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisi Impact Institute of Science and Technology. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ngukole nwene ase enchunda yende imeyo murubiryo gwensa kya asitokoba tokumulikira amagazeti buna botambe ase nabengo baiti gazeti area ya The Standard emambi yabono kone ukomanyinga kubwatikananga nebitango batali kunyalikana niko kotonyora gwetera asenjera area ya YouTube yoka nabo igo gwetera somtando itaskolende ani matingana ningana abamanyi baito bemangana emitandao bara bakomulikerinde kwenekinga ngoyenyorole gwetera asensemeria ya Facebook boigo kolendekera chikoraga ense monenusu emambi yabono ntobe togosanga naba teneneli baborokia as university bose lecturers kurua sekiombekeria kia uasu ntobwate Dr. Andima George
oyurabe gakumurikira anemono igoro ike kogera bakogenda asomogiro naboigo Moses Nyandusi oyore omonogeri naboigo muri kiwekyombe gya kusu kikogera abakori emeremo City University ao mbakirane ase studio tutebinga inki kyabete kwirera barobgocha kibene umugiro lichoko liria regoro kurende tutaraba toko chigosanga nabo ni utarata kumurikira amagazeti epeje ntangani ya The Standard ni morekerete anemono igoro echinchira University bono cyabete konyorwa nobo kongu obonene yunkubate kananga nomo chando oliorengete chibesa chikono no Chelsea University anemono wetera asomoroberio new funding model asebono abor kibachakire umugiro korobekanira anemono igoro yechibesa bagwa kanona boigo chi University ao gotaikirania amaganio abo nombo kungwa bero konyora ensemeria yokorwa chisemi chekerengo kegoro ensemo yende nigo omuri kibagazeti akorwa libole kobolinga kanja oyo bere oyo rabe ga otieni gwo chikoba umu inspector general umujia bomanya nyimbo nabe gako eneki obere gako koya umuchando ondrate as ensemo elia yabanya nyimbo nelibole tonete kweboli kigima kurende ndobe toko konyorali akwiranirwa kubwatakananga nebikoro byaye peji yakabere egazeti ya The Standard nigo ababunge babete batebanga mbali no kwegena nga nabega yikiraniyo bakorera bwaye askurinde babiri bakurwa uguchika ase kanja kwene kingango korale umuchando obeire gokwene kigwa ase ensemo elia ya abanyanyimbo kubatikananga nigo abantu balenge kurumagaya ebose abanyanyimbo balenge ase oborai wabo inspector general kurwa sama tukamaiga nigo babere bakorokananga bataratwara record engia askulinda bera kuboli gwabe gakwene kinga ngochikwene kiare nga okobwati gwa kweri chiko na boigo ukora enjera abanyanyimbo baendra chekoba bagocherera aba Kenya ensemo yende nigo muri kibagazeti yago tebanga nigo engaki masengeli abwate abe gago ikirana aseke gambero bose abe kwigesibo nigo yaisire koera asekolende bono mageke gambero kiriya Court of Appeal gotuguterale amasabaye yokuganyinga egesibo yokobera egesibo kubwat ekimeti nyetano nemo kobageotereni wa maga yogotumira ono nigo kanja abwate amatuko amake atekera netibose bumo omona chebina abega kubekwa egesibo kimeti nyetano nemo epeji ya gazeti area ya The Standard kwanira igoro yoyo beteka guchakia vene banda ya mushrooms aserieta Teddy Kalanda Harrison ni gabe tika gusiro bogi mavwa yeri tukoliria ligoro kale ni miaka 52 ni miaka ebe imaiga yogutwara omuchando omonene woburwaire bulia bwa kansa wetania ase miaka gwikira miaka 52 ensemo yende engana erengete ogo amakweri nigo oyomo wabali balenge ase ebanda bose ase timu elia ya Michael Jackson ase rieta Tito Jackson abeteka gusiria obogima bwa ekale ni miaka 52 epeji ya kane gazeti ya The Standard ni yemurekerete igoro jama kongwendete konyora University kobwate kananga nokorobekana kwa borokia City University abakwe murunganiria anemono ogotekeraniwa kwa maganio abo nabo ko babakuganinga ya serikali nabo igotire bwe University bobe bokwene kinga babere bago ikirania amaganio abo asebo igo babete bago tuguterale new funding model atebanga chiband echo isano kibekire as new funding model
chibetugo tugutere wale nabo igo funding model ebege otwara ebanda eyemo epeji ya gatano egazeti ya The Standard niye murekerete nchera aboro Kebechi University babeta bawikirana ase emegiro nabo yekwe murunganiria ko bwache kananga ne serikali utekania amagani yabo nabo igo okoigwana na kolia ne serikali utekania wose new wose ngane lierengete CBA yao University abet chikorobekana igati yabo Maseno Kabianga Moi Masai Mara Kisii University Masinde Muliro ase ense moyende University of Kabianga babeta korakananga babeta wigo bakorobekana engana boigo yabeti gotinania Chisemi ase University ao ase bono aba ime county bose ebunge eri ensemeria ya Kirinyaga University nigo aba lecture 150 chabeta chigokora okorobekana ase university eyo page ya gatano ne monige murekirete anemono igoro ye kirenga ya serikali kugania kobanga kiabere kona na getige chindege gya JKIA ochiase kampuni ya Adani ensemo ya Adani bakwiraniria ekigambere kenne high court nigo babetotebanga nigo babete bagotwara okubona na kolinde talinga emyaka emerongo 3 tosko useka sepeji agatana kabenigo amonogeri omonene yugo igoro murewe kyamakeria gya Ford Kenya betebanga nigo Ford Kenya gitabege kubuneka irinde gosoa asense media ya UDA epeji agatana otonige murekerete anemono igoro ya mabolio mwaziri oliotenete amangana chipara David Stirisi abateka kureneria ase abateka ututerare nganigo erabe gekuira bose abata kubulo mubula mange igoro chipara staba chikorosugwa kolata bangani igoro ni kone kinga chipara chabel chikorosugwa ase kerenko kebwendrete era chikuire serikali emyaka 15 ase chibesirabe chikoganirwa wetani 700 billion Manchumurira Ndizi TV abunona bengokera omwelio okumurikira gazeti ya The Standard kwemanya mange igolire gazeti ya Wanchite Manchumurira ati ankwariganigo ikase gazeti ne ya Daily Nation page ne ntangani kero umurikibe gazeti yo amurikirete obokongo bugendeta kwene kigwa ase sector yechisemi ekera murikirete ngani go kubolyo kwarure batego chesera obugima obwabana ekera murikirete nsemeri ya Junior Secondary School ekera chiskuru chiri serikali chi grade sibia grade 7 aboigo 8 bagendrete gutwara emechando kubatkana umurobelio omoya OCBC anene ngakibago chigusuka guchia ase grade 9 aboigo ase nseme yendemba murikerete ngakibono abayiboli babere bagotwara obo bakubatkana n'oburindi bw'abana babo anene chiskuru kiri boarding kubatkana nime basukano yemerero yaberege kwene kigwa sensemende bamurikerete engakini funding model egendeta koleta obo tutukana sensemo y'iki university ase aboro kyo babere bakubitero go chenchi chikosi naboigo nemurikerete omugiro wabarokia ase chiskuru cyoboroso cya secondary naboiga sensemere y'iki dons korwa ase chi university n'abakori emirimo ababeire bakonekia omugiro bene page ya gatano nalimo naboiga gatana kabere nemurikirite engane yo asobo imeboiga se page yo mancho murigereria nemurikirite engakibona ekambuni ya Indian Farmadan Airport Holding Limited na kibono nere yabereke gwesokia naboigo gochaka kwerwanirira magayo gochaka go beka edil yo kwenekya ngumurikira barabokoreri asensemeri ya JK ya magayi kigambero gotenenia oko kondishwa kwegetige chindege goche sensemeri ya Adani aseki na kirachikoba kegotegererwa asepeji yentangani nemurikirite ngaki abo bisa
kura sense ya Kenya ngakibono babete bakobeka biara abarai bali bensemeri yechi egangeri ya Haiti anaboiga sepeje ntanganine muri kerete ngakibono ensemeri ya Kanja abete kagweti kwa bosi bwa babunge ase arachikoba kagotiani gwana boigo komba omo Inspector General of Police omoya ase enyomba yoborai enene abo litko lialero oiga sepeje ntanganine muri kerete chinchira Raila Odinga abete kagotumika ase ogukora ogwatanenika ase kyama gya ODM chinga kyagendeta koligia kirgo kyobonyakirgo ase chinse chobomo bwa Africa abiga sepeje ntanganine muri kirte ko kimuli oyo ase ntunda yakane ogendeta koligia ekirgo kyobonyakirgo ase ekyombe kirgetene ntabo chalini chimbebe ABC ase peji ya kabere ne muri kirete omuspati oyomo asirieta Jacinta Ndege na kibono agendrete weso kebene nabayigo kurwanirira oboene obu mwana oye ayamaga yokonyorolo boti kurwa ase skuru ubuno mwana oye kurwa ase skuru ya Friends akamsinga abeteka kumanyigwa nga omwana oye nigo abetega kweruta ase septic tank asabeteka konyora isimi kurwa sensemo ye class teacher yobetega kumoyene kilenga nigo babere bakomuiraosibakwira omwana ya Sirita John Mark ocha asinye gitari ya Kimilili magega yabo bakamuira gocha asinye gitari ya Bungoma Life Care Hospital eyuere nyegitari ya bantu nyene bo nigabetega kumwene kelianga tapsa gotwara boba omwana oye nigale ase condition eringia nande nigo agendeta konyora obugwene na kolinde nigo moyo betega kumwanga kabaga gukira na ase skuru asikolinde aberiga konyora roboti rutali kubwaterana ose rutali kochiana norerio omwalimu abetega kumwana nyana boni gabetega kumanyigwa ng'omwana oye berika gusira obugima bwaye asikolinda volti gwabeka gukira na sigeta seni kyabanyanyimbo ya Kimilili na waka oroboti kolenga no roboti korwa sensemeri ya DCI nigoro kwa nikenga nigatete osini gomoro kigwoyo atete kwerusia obomoya kabaga kweruta ase septic tank oroboti boigo robetero kwa nekigwa no moro kyomanene bwe skuru ejo no nyanabo abor kigwa bali bagosoma no mwana John Mark nigo bakwerera etofauti ase abetege kwa nikionga nigo omorokia abetega ko bagosari tukoria Jumapili asikorindo omoroki woyo abeteka gotereria na boigo gosoa ase septic tank boigo ase peje ya kabere ne morkerete DNA yabeteke gokorekana ase aboroki go bali babete bagosiria obugima bwabo kubatkana no murero ase skuru ya Hillside and Arasha Academy ase korinde omubali munene gali ya sensemeri iye serikali Hansen Odor abetega konekia nga DNA test yabere chiko match na chirichia abayiboli emerongo evere noyomo na abayiri babo asekorinde baganire guchaka emirobili yokoenia abana abo ase peji ya gatatu hani murikerete muriketo musacho yo Masirita Kennedy Mwangi oyo korubugima bwaye oikagosi kurwa kaibuletwe goikagosiria obugima bwaye ekerba murikete nga Kennedy Mwangi nigo amentasi county area Kiambu aibuletwe somwaka bweliwe mochimi kyande 93 achitarikisano cyumutinye kyanda akaba kagotigwa gosikagosirirwa n'abayibuli baye na gutikara kwa bintakana ekerarenge emyaka 14 oberega kwironera sobugima bwaye asekolende ubugima bwaye butabete bwo kumukira buya sekorwa kayigeti emyaka 20 noyomo nigo aberiga kobera asekera nabo igo gusibwa na gosoka asekolende ikirita kabaga konyoma omorugyo nabo ikonyora abana babere kolinde hekerenga kiyamo abetega ukabesa chibesa erinda bekago chakia ebiashara akabaga kumirana na makweli aye ekero emibere itatu yabeteke gutoka ase eralingo yomobo ekero postmortem yachikokora akabaga kotokana niga betega kora swa amasasi 5 ase omotu oye
kertokurigeria se page ya kane nemorikerete nakiraira abetega kurigia chinchira chinya chokane kyanga nkorusiare wasingo koraro gwatananika ase ekia makirigia ODM nyanabo nigo muri gazeti ya morikete nga agosoa kwa babwatani kurase kiamagia ODM gochia ase chiwizara ase serikali ya Kenya kwanza nigo kwaringe okwenye nchokegima ase ogokoro kunsana no konyara kwa bere go kwene kigwa ase kiamagia ODM ni ngora chikobaga koira libagari ya Raila Odinga sokora ikiamekyo chingaki agochikoria ekirgo kyubonya kirgo ase chinse chobomo bwa Africa ase peje yo mwanchumuriria baigone murikerete na kensemeri ya Msalem Davadi abereka gweso kebene na baigo kwenikiria bakenya nge serikali negendete gusira Raila Odinga aso gwikirania chi campaign chaye nonya ogwatanika kwa betako kwenikigwa sensemeri bari gosangiria chibesa so gochigosira e campaign ya Raila Odinga ase peji ya gatano nemurikerete ase chintunda isatachetire ase kokimuli abereka gotema kurigia ekirugo kyobanya kirugo asensemeli yogotenera ekyumbikirigia IBC kigetene tobochori nechimbebe nonyamaga yazimio ko enekia ngamba chiko osemba chiko baba komonyorera libaga ase ogotenenera obochori obo kolinde wikira bono iga taraba kagwetia omuriro irinde gochikoba omunyakirugo ase peji ya gatano narimo mwanchu murigereria ni murikereta mangana alingete chisemi anene ekero omwaziri bwe chisemi Julius Ogamba abeteka gwikira na bosi bwebunge aburi tukuri igoro asama buri amange gendeta kuburi kubwatikana no bokoreri obube ase wizara yechisemi anene kerba murikerete oburendi bw'abana ase cheskuru chinga kyomuriro bere kogotibuka ase egetambe yerere enibe nyinge gosira naboigo aborki wabange gosiria obugima bwabo Oiga sepeje yue nomorikerete na kibono aborki obali ba grade 8 na kibono barachikoba baguska busigo cha ase klasi kia grade 9 mbo merobelikie wizara ya berege kobeka elinde kwanekinga aborki wabo ngonyora bali chisemi cyabo bikirano kubatkana nemicande berte ko nekigwa ase ensemeli ya CBC gosomorobelio CBC Oskabosio goikase page ne ya gatano na kabere mwanchu murigereria ne murikerete ngakibono boigo ase sector yechisemi gendete gwetera amakongo magega yo kwamereria omoroberio on new funding model oyo aboro kigwa bange babeire bagotwara okongsanana nabaiga babwatani korwa ase ekyombekeregia UASU University Academic Staff Union na boigo Kenya University Staff Union kusu babete bagotenio bokoreri ase University akereberega kwenikyo ngam nigo abakora imirimo ase University cya serikali 35 cyabete kigo cyaka umugiro bena sikulinde bagendeta kwemburunganira abakoreri bwe serikali nabo igo kugania kubita SAE asensemeri ya CBA enya linda kwanekyanga amagani yabo ngotegererwali ase peji ya gatana gatatu manchu murigereria ne murikerete ngakensemeri ya Adani na kibono agendete kwirwanira linda kwanekyanga nkonyorale edilerio yogo kondishwa ege tikirige chindege gya JKIA asikorinde aberega koerera ngani gai mugetie egetambukiro kyogo chaka kumurikira obokoreri bw'igitigi chindege cyo mega yabariki bamangana kumurikira ase chintunde chinyinge obokoreri obube obwabere bokoene kigwa ase egetie kyono nyanabo nigeki ekigambiro kyabete kego skabosio goseko gotenenia ase gekegeke ogo sign a deal yoyo gochaka gokora renovation ase getikirige chindege oikegeti ekina kyabo kyaberike gotegerwa kisana na isato chomotenyi o gatano na gatatu omotenyi ochitarikisana na isato chomotenyi o 10 manchumuliye goikiraga abo nongo ikira mwelyo bokumurikira magazeti emambya yabonega ine kwemanya mange igorere gazeti libwanchete obego gwesomero mwanchumuriria imambi
yabona skule ni kwenda ukunyuringe mambya bone gotora tukusanga na boroke Kurwasi University na boigo abatinere byombe bikwegerera obwene bwabakoli emeremo as University asra tukusanganire Dr. Andima George Kurwasi Kembekelikia uasu nere Moses Nyandusi Kurwasi Kembekeliya ya kusubonsi nabaliki bebyombe na boigo abanogari bebyombe babosangana intwe asekretari egetambya sena biko batiga samaoka ya Frida mobe mugusanga na barabu asenchera yubo agare tobasa uskato basa konyegera Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi kwekera bono ayabona umwagaci kwamanyira eduka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanirwa ne computer nabo igo kiri spray paint no chire mbabwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena kisi main bus stage, gusua kesimi, ase namba, enotisano naibire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Amariogo yemete ni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo ni gotokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko. Ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito. Ngoro Cross Mora daktari kurwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwari tora marwaire amange. Ande karabu ajine ntobwate chi machine chigo kumuleka chiaro rangi kerobobe. Tigo kumureka umubero umugima gwansera umutu mbaka inse na ikigo tateingi kerebo bya marwaire kyobwate twamanya kwa mariogo abana abandi machine yengo murekera yarora mejando kyabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no muchio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 nabantu abange bayeteire gana ndi bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwese akara bwakire use kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole ine ayeno mukenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako
na waweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma, first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokorwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5D. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibere inya isano enoti isato eye moinye isano nemo isano na ibere gose oturikiriri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Ayumure migiata kurwaro gonkorwo gusi nichisemo chiyetanaine wono na nkakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsagia chaye bwenyorera mariogo yugusiarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yanda mange na obare imiyumu chobosongo asamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Oro Sagironde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Oro Sagironde Nigorore nsemo ya Jogo Angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo Okoba Kirisimi Iliko Manyamange Enokem Agrovet Limited, growing healthier future one harvest at a time. Macho murigeria umirana inche Mildred Momanyi gochakira buch tariki emerongevere nebere goikachi tariki emerongevere na chanda engaki togo chokoretera eyemaseyemo amorkereri yoboremi korwa ase omochio Nairobi gakoretwa asore negetaseni kia Ndizi TV engaki kiabwaterane no mobogani o Camel Park. Togo chikobaretera mangana na oboremi kobaroki oboremi bunabaremi gosomete mama ni muzabibu mama ni oh yes. So and we are going to do what we call face painting na eating competition huko hivyo abalimi ndagera yeto ama toka gutuno tumerne Jamhuri Grounds courtesy of Camel Park, the Pride of Kisii na Ndizi TV Omwasubo Mogusi. Camel Park, the Pride of Kisii na Ndizi TV Omwasubo Mogusi. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira barechi insurance kobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa